le htaꞈ laꞈ k'awꞈ caˉ laˇ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve ha lehˬ dawˇ sha gawˬ leh ve awˬ bon hk'a biˇ k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ tehꞈ, bon lawˬ laꞈ sheh caˉ laˇ ve yoˬ. Ngaˬ to lehˬ, paiˍ vaiˉ lo cawˬ ve ngaˬ hui ve Liꞈ hpu co-e lonˉ hk'aw lo Liꞈ hpu maˍ chehˇ ve Liꞈ hpu maˍ paˍ Saˍ laꞈ Coˬ uˉ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi bon hkawˇ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ leh, chaw k'awꞈ g'a mui daꞈ ve awˬ pon kaꞈ bon chiˇ mvuh ve yoˬ. G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ lawn lonˉ ma teh taˍ ve Liꞈ hpu taw lehˬ, 1 Saˍmo-eˍlaˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 7, ka naˉ ehˉ 12 leh awˬ 13 hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ geh na shaˍ. Oˇ ve hk'awꞈ nawˉ, Saˍmo-eˍlaˆ lehˬ Miˇsaˍpaˍ venˇ leh Sheˍ venˇ awˬ kaˬ lo haˉ pui shiˍ teˇ shiˍ duˇ ti leh, G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui htaꞈ ga laˇ tcuhˉ taˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, chehˇ kuiˬ oˇ ve htaꞈ Eˇbaˍneˍzaˍ tehꞈ meh piˇ ve yoˬ. Hk'e te leh, Hpiˇliˇtiˆ chaw hui shonˇ k'ai leh, Saˍmo-eˍlaˆ a shaꞈ teꞈ chehˇ ve teˇ co-e, G'uiˬsha Hpiˇliˇtiˆ chaw hui htaꞈ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hui ve mvuhˇmiˬ htaꞈ maˇ ca k'awꞈ bawˆ la tcuh ve yoˬ. Ngaˬ hui awˬ lawn chi teˇ maˬ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, a yeˇ uiˍ jaˇ ve tawˇ teˇ hkawˇ g'a mawˬ ve yoˬ le. Chaw kaˬ lo Eˇbaˍneˍzaˍ tehꞈ k'oˆ ve tawˇ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ g'aˇ piˇ gaˇ ve awˬ lonˉ ma lehˬ, ngaˬ hui teˇ g'aˇ tawˍ teˇ g'aˇ kaꞈ a shu yawˇ ve Eˇbaˍneˍzaˍ haˉ pui htaꞈ duˇ ti tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve, chi ve awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn chi ve htaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, chaw kaˬ lo ngeh chaweh ceh k'oˆ maˍ laˇ taˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ, Liꞈ hpu hk'aw lo a yeˇ uiˍ jaˇ ve awˬ k'awehꞈ teˇ maˬ hpehꞈ ve htaꞈ kaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ le. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hui htaꞈ G'uiˬsha ka tiꞈ piˇ taˍ ve mvuhˇmiˬ, Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo gaˬ la leh, G'uiˬsha yawˇ hui htaꞈ piˇ taˍ ve ponˬ ve hpehˇ ve geh teˇ geh, G'uiˬsha yawˇ hui htaꞈ piˇ taˍ ve mvuhˇmiˬ htaꞈ gu kawꞈ g'a tuˬ awˬ pon G'uiˬsha dawˇ law taˉ ve yoˬ. Aˍbraˍhanˍ awˬ co-e htaˇ kaꞈ ka tiꞈ tawˇ hkawˇ chi ve cawˬ taˉ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ hk'awꞈ yaˇ chiˉ maw maw yawˇ hui kanˉ chi ve htaꞈ te maˇ g'a. Aˬ htoꞈ ma pa taw le tehꞈ k'oˆ ve htaꞈ k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, ka naˉ uiˍ ve 7, ka naˉ ehˉ 3 awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve yoˬ. Oˇ ve lehˬ, aˬ htoꞈ ma pa taw le k'o, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hui lehˬ, awˬ kaˍ awˬ nu ve g'uiˬsha teˇ hpaˍ htaꞈ uˉ k'oˍ pui ve teˇ maˬ te chehˇ ve law k'oˆ ve, chi ve yawˇ hui awˬ pon uiˍ jaˇ ve g'aˇ nuˇ kuiˬ hpehꞈ ve yoˬ. Uiˍ jaˇ ve venˇbaˆ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha hkeu ve htaꞈ caˉ daꞈ ve taˇ heꞈ teˇ maˬ kaꞈ hpehꞈ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ le. Ngaˬ hui Saˍmo-eˍlaˆ awˬ co-e gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ lawn chi ve htaꞈ hk'a tawˍ lehˆ k'awꞈ hpeuꞈ tawˆ leh, yawˇ hui venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chaw kaˬ lo yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ, maˇ jawˬ maˇ hkehˆ hpehꞈ puiˉ ve awˬ lawn teˇ maˬ cawˬ ve yoˬ le. Aˬ htoꞈ ma pa taw Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hui Baˍlaˆ g'uiˬsha leh Aˍshaˇtaˍraˆ g'uiˬsha htaꞈ uˉ k'oˍ pui ve le tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, g'uiˬsha chi teˇ hpaˍ htaꞈ uˉ k'oˍ pui k'o, awˬ yaˇ awˬ duˬ maˇ maˇ cawˬ la ve, muiˬ kuiˬ vaˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ awˬ bon awˬ shinˉ maˇ maˇ g'a ve, taˇ kaˍ te kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ awˬ yawˬ awˬ mehꞈ maˇ maˇ g'a ve, hpehꞈ sha paw sha ve awˬ bon teˇ hpaˍ g'a ve tehꞈ dawˇ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hui lehˬ G'uiˬsha chi ve teˇ hpaˍ hk'awꞈ nawˉ g'aꞈ leh, miˬguiˬ ve mawˇ jeˬ awˬ bon g'a tuˬ ve aꞈ ceh tiˉ yawˇ hui teˇ hpaˍ dawˇ nyi leh, a shaꞈ teꞈ taˍ ve law k'oˆ ve. Chi ve htaꞈ pa taw, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hui teˇ hpaˍ Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo gaˬ la-oˬ ve htawˇ, teˇ hkui teˇ hkui shu bawˆ ve, shu fawˉ mehˍ ve, shu ciˍ yanˍ ve, shu uˉ peunˍ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve yoˬ k'oˆ ve, ngaˬ hui hk'a tawˍ lehˆ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi teˇ pawˆ lehˬ, g'aˇ nuˇ kuiˬ hk'a peu-eˬ ve chi ve htaꞈ k'ehˆ baˬ tuˬ ve awˬ leh meuˇ teˇ pawˆ hpehꞈ la chehˇ ve htaꞈ kaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Oˇ hk'e maˇ te kaꞈ dawˇ maˇ tawˆ-o ve, awˬ lawn k'o, Hpiˇliˇteˆ chaw hui teˇ hpaˍ jawˇmawˇ lonˉ ngaˇ g'aˇ shiˍ veu laˇ leh, shawˍ daꞈ veu laˇ leh, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hui htaꞈ bawˆ la tuˬ te chehˇ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ, hk'a peu-eˬ kaꞈ chi ve htaꞈ kawˆ jaˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, Saˍmo-eˍlaˆ awˬ lawn chi ve htaꞈ g'a kaˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ hui htaꞈ awˬ kaˍ awˬ nu ve G'uiˬsha uˉ k'oˍ pui ve htaꞈ jehˇ taˉ leh, awˬ tehˬ awˬ na yawˇ hui ve Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ve G'uiˬsha htaꞈ uˉ k'oˍ pui tuˬ ve htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ ve hk'a shuˍ, yawˇ hui kaꞈ Baˍlaˆ g'uiˬsha leh Aˍshaˇtaˍraˆ g'uiˬsha htaꞈ uˉ k'oˍ pui ve htaꞈ baˬ taˉ leh, venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ ve htaꞈ g'a te ve yoˬ k'oˆ ve. Chi hk'e te chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, Hpiˇliˇteˆ chaw maꞈ poˍ maꞈ moˍ lonˉ ngaˇ moˍ yawˇ hui htaꞈ ca bawˆ la ve yoˬ. Awˬ paˇ lo gaˬ la ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ, yawˇ hui venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ ve htaꞈ pa taw, awˬ tehˬ awˬ na yawˇ hui htaꞈ ka tiꞈ piˇ taˉ jaw ve G'uiˬsha htaꞈ yawˇ hui teˇ pawˆ g'aˇ k'awꞈ va ve htaꞈ pa taw, choˬ kaˬ lo anˇ tuˬ uiˍ jaˇ ve awˬ ceuˬ te piˇ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Yawˇ hui hk'aˇ yawˇ k'o tawˍ bawˆ leh maˇ g'aˇ la, maˇ g'aˇ taˍ ve maꞈ moˍ chi ve ngaˇ moˍ, yawˇ hui htaꞈ caw g'oˆ zuhˆ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, a lawꞈ lawꞈ ve mvuhˇ tawˍ mvuhˇ htehˆ ve te sheˍ leh, Hpiˇliˇteˇ chaw ve maꞈ yaˇ chi ma ma ve kaꞈ g'uiˇ hpaw-e sheˍ ve yoˬ. Tawˍ miˇ tawˍ hk'aˇ hpaw-e leh, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ yawˇ hui htaꞈ hk'a sha sha-e g'aꞈ yuˬ leh awˬ tiˉ pehˍ piˇ taˉ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ lawn chi ve peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, Saˍmo-eˍlaˆ lehˬ, Oˇ, ngaˬ hui cawˇ peuˬ, ngaˬ hui ve kanˉ hk'aˇ daꞈ leh g'aˇ peuˬ tehꞈ maˇ k'oˆ law k'oˆ ve, choˬ kaˬ lo yawˇ hui maꞈ bawˆ ve awˬ tcuhˉ kaꞈ miˬ venˇbaˆ hpehꞈ ve Miˇsaˍpaˍ venˇ leh Sheˍ venˇ awˬ kaˬ lo haˉ pui teˇ maˬ duˇ ti ve k'oˆ ve, oˇ ve htaꞈ Eˇbaˍneˍzaˍ tehꞈ meh piˇ ve k'oˆ ve. Eˇbaˍneˍzaˍ k'oˆ ve tcuhˉ kuiˬ lehˬ, Heˍbrehˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Ehˉbenˍ k'oˆ ve chi haˉ pui shaˍ k'oˆ ve ce le. Haˍzaˍ k'oˆ ve chi ga laˇ ve k'oˆ ve. Hk'e k'o ga laˇ paˍ chi a shu le k'o G'uiˬsha. Chi pa taw G'uiˬsha ga laˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve htaꞈ yinˉ tcuhˉ ve awˬ hk'aw lo, chi ve htaꞈ taˍ uiˍ ve awˬ hk'aw lo, chi ve htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh ve awˬ hk'aw lo, haˉ pui hkuiˉ dawˇ chi ve htaꞈ duˇ te ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ kaꞈ chi ve htaꞈ henˇ yuˬ tuˬ a yeˇ uiˍ jaˇ ve yoˬ. Awˬ lawn yaꞈ nyi ngaˬ hui ve awˬ co-e laˬ leuˉ leh, miˬguiˬ ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ g'aꞈ k'ai tuˬ ve awˬ hk'aˇ maˇ jaˇ ve yoˬ. Hpu shi mawˇ jeˬ htaꞈ taˍ leh, cuˇ yiˍ maˍ yiˍ htaꞈ taˍ leh a shaꞈ teꞈ ve awˬ hk'aˇ laiˉ ceuˬ cawˬ chehˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ chi ve hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ hpaˍ a yeˇ uiˍ jaˇ ve lehˬ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ taˍ laˇ ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ chi a htoꞈ ma ve le k'oˆ ve htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh tuˬ a yeˇ uiˍ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo g'a kaˇ chehˇ ve yoˬ. Teˇ ceuˬ ceuˬ heuˆ gaˇ laˇ k'o, mawˬ puiˉ paˍ shiˍ puiˉ paˍ maˇ heˆ kaꞈ, teˇ ceuˬ ceuˬ te puiˉ paˍ teˇ g'aˇ g'aˇ geh k'ai leh daꞈ la tuˬ ca te ve k'oˆ teˇ hpaˍ kaꞈ g'a kaˇ chehˇ-oˬ. Peuˬ leh teˇ hpaˍ k'o, a shu yawˇ g'a caˇ tuˬ awˬ pon k'o hk'aˬ hk'e te kaꞈ hpehꞈ ve k'oˆ leh dawˇ ve kaꞈ te chehˇ ve kaꞈ cawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ chi hk'e te ve chi maˇ g'a caˇ laˇ k'oˆ tehꞈ tehꞈ k'o maˇ heˆ law le. Yawˇ awˬ taw te yawˇ tiˉ k'o g'a caˇ ve cawˬ ve yoˬ. Awˬ bon cawˬ ve kaꞈ g'a hpuˇ puiˉ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ chi ve lehˬ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ shaꞈ teꞈ kuiˬ ve dawˇ law kuiˬ awˬ hkuiˉ puiˍ maˇ heˆ k'oˆ ve. Ngaˬ hui ve dawˇ law kuiˬ awˬ hkuiˉ puiˍ lehˬ, G'uiˬsha htaꞈ ceh tiˉ teˇ ceuˬ le le ngaˬ hui chiˇ aꞈ leh g'a va puiˉ tuˬ loˍ ve yoˬ. Choˬ kaˬ lo ngaˬ hui henˇ yuˬ tuˬ ve teˇ maˬ, Eˇbaˍneˍzaˍ tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, Saˍmo-eˍlaˆ duˇ ti ve lehˬ haˉ pui teˇ shiˍ yoˬ. Haˉ pui teˇ shiˍ ceh ve yoˬ. Haˉ pui shiˍ chi ve lehˬ, yawˇ hk'aˇ yawˇ chehˇ-a k'o, awˬ hpfuhˇ cawˬ ve awˬ ceuˬ maˇ heˆ le. Chaw naˆ toˇ ve maˇ heˆ kaꞈ shu shaˍ tiꞈ maˇ taˍ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ G'uiˬsha haˉ pui shiˍ chi ve htaꞈ G'uiˬsha ga laˇ ve tehꞈ k'oˆ ve htaꞈ shawˍ leh, G'uiˬsha kanˉ te laˇ ve htaꞈ, G'uiˬsha ve kanˇ paˆ htaꞈ yawˇ yuˬ nehˉ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ la piˇ tuˬ yawˇ te ve teˇ yanˇ htaˇ, haˉ pui chi teˇ shiˍ kaꞈ awˬ bon hk'a biˇ cawˬ la leh, Liꞈ hpu hk'aw lo shaˉ hkiˆ hpehꞈ htaˇ hk'a gaˬ hpehꞈ la ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui G'uiˬsha geh lo awˬ bon g'a tuˬ ve k'oˆ ve chaw, awˬ kaˍ awˬ nu ve awˬ ceuˬ htaꞈ yuˬ leh te tuˬ ve maˇ heˆ law k'oˆ ve, ngaˬ hui geh lo cawˬ ve, ngaˬ hui awˬ paˇ lo cawˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui yuˬ cuˇ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ, G'uiˬsha ga laˇ taˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve htaꞈ awˬ lawn te tuˬ ve awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ leh, hpeuꞈ maˍ tuˬ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ hpehꞈ la chehˇ ve law. Hk'e pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui geh lo cawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ, ngaˬ hui ve hpu shi mawˇ jeˬ, ngaˬ hui ve cuˇ yiˍ maˍ yiˍ hk'a peu-eˬ kaꞈ, leuˉ leh awˬ bon cawˬ ve awˬ ceuˬ, co co yeˬ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ tcuh gaˇ ve k'o, chi ve htaꞈ ngaˬ hui hk'aˬ hk'e shawˍ tuˬ loˍ le k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha ga laˇ taˍ ve awˬ ceuˬ, G'uiˬsha naꞈ laˇ taˍ ve awˬ ceuˬ tehꞈ ngaˬ hui shawˍ ve awˬ hk'aw lo, awˬ g'uˇ suhˍ hpawˇ kaꞈ G'uiˬsha awˬ pon ngaˬ hui chiˇ aꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ, teˇ hkui teˇ yanˇ ceh tiˉ yeˬ puiˉ ve mawˇ jeˬ kaꞈ, co co taiˍ taiˍ yeˬ ve, G'uiˬsha ve mvuhˇ naw ma caˇ laˇ awˬ hk'aw lo cawˬ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ la ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui Liꞈ hpu suhˉ awˬ hk'aw lo g'a k'oˆ ve yoˬ. Iˉ kaˆ gawˬ te kawehˇ ve awˬ bon kaꞈ maˇ mehˉ k'oˆ ve, mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo caˇ laˇ cawˬ ve tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui geh lo cawˬ ve awˬ ceuˬ, daꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ leh, G'uiˬsha ga laˇ ve awˬ ceuˬ tehꞈ shawˍ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha mvuhˇmiˬ awˬ pon ngaˬ hui leuˉ leh k'awꞈ yehˇ k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, chi ve lehˬ mvuhˇ naw ve mawˇ jeˬ teˇ maˬ, co co yeˬ ve awˬ ceuˬ teˇ maˬ hpehꞈ la ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ, a shu yawˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo Eˇbaˍneˍzaˍ, a shu yawˇ ve haˉ pui hkuiˉ dawˬ, a shu yawˇ duˇ ti tuˬ loˍ ve yoˬ. Chi hk'e te ve teˇ yanˇ htaˇ, maˇ peuˬ maˇ leh puiˉ ve g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve awˬ bon ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ tuˬ ve k'oˆ ve Liꞈ hpu teˇ tawn htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui teˇ geh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ. Teˇ kuiˬ bon lawˬ shaˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ chi teˇ maˬ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ ga laˇ tcuhˉ laˬ ve, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ awˬ tehˬ awˬ na ga laˇ chehˇ ve awˬ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve tehꞈ, ngaˬ hui teˇ pawˆ k'awꞈ g'a dawˇ shiˍ ve awˬ pon, shaˉ hkiˆ chi teˇ maˬ ngaˬ hui k'awꞈ g'a hpehꞈ ve awˬ pon bon uiˍ jaˇ. Teˇ g'aˇ le le ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ, a shu yawˇ cawˬ taˍ ve awˬ ceuˬ g'a taˍ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ kaꞈ, G'uiˬsha awˬ pon k'awꞈ chiˇ aꞈ leh a shaꞈ teꞈ puiˉ ve teˇ g'aˇ le le hpehꞈ ve awˬ hk'oˆ, awˬ tehˬ awˬ na ve awˬ bon chi teˇ hpaˍ g'a hkanˍ yuˬ ve nawˬ ve yaˇ paˍ meh teˇ g'aˇ le hpehꞈ la tuˬ awˬ pon bon naꞈ ga laˇ sheˍ. Hk'a peu-eˬ kaꞈ Yeˍsuˆ htaiˍ hk'awꞈ paˍ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh lawˬ hkawˇ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Aˬmenˍ. Miˬguiˬ chi awˬ hk'aw lo ha kuiˬ g'awˇ kuiˬ yoˬ, daꞈ jaˇ ve